A khut pawn ka let ni ciang lungdamna khituite a luan ding a, kei hong honpa aw cin lungdam in la ka sa ding. Sihna hanmual hong liamsan, sihna hanmual hong liamsan, a paisa i le, a paisa i le ngaite, hih lei gentheihna gam nusia in hong pai un ci. Kei ngai in kap kei un la, kei omna ah hong pai un. I tun ding hong ngak la, van khuapi pan khut hong van. Ngak la ve, tua khuapi ka tun hun ding, Topa Jesu a khut pawn ka let ni ciang lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw cin lungdam in la ka sa ding. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo. Vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna, natnate le lungzuanna om nawn lo. Tun no in ni bang kang Jerusalem khua thak ah. Aw tua laigam nuam lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cihtak nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte hong muak ding a, hong tangkia ka Topa khut pawnte ka len ding hi. Lawm aw, lawm aw nang na ut hiam, lawm aw nang na ut hiam, tatkhia sate lenna van kuang hi a. Tua mun tun nadingin Jesu sisan bek hi. Lawm aw nang na ut hiam, Jerusalem khua thak ah. Aw tua laigam nuam lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cihtak nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte'n hong muak ding a, hong tangkia ka Topa khut pawnte ka len ding hi. Tunin Topa sapna a aw nem na zak leh, na lungsim kongsak in Jesu zuan vo. A lian mahmah gupna don lo in om lecin, mawhna dan tawh bangci kipel thei ding na hi hiam? Aw tua laigam nuam lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cihtak nop tuak zenzen. Tua mun ah ka pai ciang lawmte'n hong muak ding a, hong tangkia ka Topa khut pawnte ka len ding. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo. Vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna, natnate le lungzuanna om nawn lo. Tun no in ni bang tang Jerusalem khua thak ah. Tua laigam nuam lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cihtak nop tuak zenzen. Tua mun ah pai ciang, lawmten hong muak ding a, hong tan kia ka Topa khutponte ka len ding hi. Khai le guai. Tuni-in ah nu le pa cing teng mimal hi zah le khangnote hi zah, i santak a pawlpi mi innkuan sungah, kha inn sungah innkuan khat i kihna tawh i kit i kaihna i hehpihna te i muh ciangin ah Topa mai-ah bangzah in kilawmin bangzah in ah lungkim huai a hiam cih a thakin ah phawk ing. Tuni tak sun khat hun Topa tawh hunte khat i zat khit ciang tuni tak ah i zat nading hi Pa Paute, Nu Man Lekte, Pa Mungte, Mangnute, hun sungah cidam takin hong tung theih man Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A zui u le nau, naute khempeuh cidam in ah Topa in ah hong gualzawhpih in ah biakbuk siangtho le inn lum lo lum hong tun theih man Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. In tuni takin ah kipan nading Lai Siangtho Topa kammal mun ning sim ning. Thuhilhna a lian 8 a neu 12. Mihing in ama hun ding thei ngei lo hi. Thang a awk vasate le gen a awk gasate tawh a kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. Late nambat 17 a neu 15na. Kei ka hih leh thumaanna tawh na maitang ka en ding a, ka khanlawh ciangin nangma melmuhna tawh ka lungkim kik ding hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Topa Kha Siangtho in ah hehnepna sungah Topa in hong ompih ding a, tu-in ah Kha Siangtho tungah Topa kiangah i hun i vaite khempeuh le mimal kim ki-ap ni a, ngingkhian kei man kipan ing thu ngen ning. Halleluiah Topa, tuni sun khat tawntung na biakinn siangtho sungah Topa hun kong zat khit ciangin Topa tuni takin leitung ngeina ahi sihna natnate ka thuakna uh hong nusia hi Topa, na tapa Pa Piang, Pa Nginpi, Luanghawm tungtangin ah u le nau khasia khuangai ahi Topa, a diakdiak a sanggam lai zong ahi Man Lek le Topa Mangnu, tuni takin ka hehnepnate sungah Topa na kammal tawh thak kipiak nadingte, Topa lasak nadingte le Topa kihanthotna, aw ka ngen ka vaihawmnate uh Topa nang Kha Siangtho in ah hong zangin na tanute nih adingin Topa na hoihna, aw hih leitungah ka sihna hun Topa nuntak a tawpna ahi lohna teng telsak inla nangma hehnepna musak ngiat in. Hih hunte a kipatna lai-ang dong a tawpna dongin ah Topa nangma ompihnate hong musak a, na tanute ngel i thangahna le Topa lungnop khamuanna a pian nadingin ka hunte khempeuh Jesu min tawh na khut kuak muan suang kapin thu ngen ung Topa Pasian aw. Tu-in ah la ZCC ah laimai 92, Tuuno mopi pawipi cih san tua ciangin ah inntek lam panin ah Pa Paute nupa zong ah, Pa Mungte nupa zong ah amau hong pulak nopnop man tawh inntekte hun khat pia ni. Tua zawh ciangin ah thu tawh ahi zong la tawh ahi zong tha pia nuamte hih ni. Tua ciang inntekte hehnep thungetsak len pawlpi a kem siapa Reverend Doctor Paupi thu, mipi a ikteng khempeuh tan hehnepna thungetsakna hun pia ning in. Tua zawh ciang inntekte lam pan hanthotna Reverend Muanpi, Muanpu maw, tua ciang ZCC laimai 95 sa in ah, tua ciang tawpna thungen ah nungen mate, nungen tawpna thungen tua teng tawh i hun zial bawl ning. Tu-in ah laimai 92, Tuuno mopi pawi tua le tua ciang ah inntek thungenna tawh zom pah ni. I vekpi in ding ni maw le. Ka tenna dingin pi nuam, upna tawh ka letin, nunna gun tui luang sialsial, ui dang zong nung hiauhiau, vantung mi siangthoten phatna la sa ziazia. Ka tenna dingin pi nuam in kei hong ngak hi gen. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en den. Khua gun gal pekpek a, khang khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding, tuuno pawipi sungah. Ka bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding. Van inn nuam ka ciah ciang hong hon Topa Jesu a hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ding. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en den. Khua gun gal pekpek a, khang khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding, tuuno pawipi sungah. Hih leitung pan vantungah ka lengto ni ciangin, hong honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci ding, aw nuam zensin teh maw. Halleluiah, halleluiah ci-in phatna la sasa ding. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en den. Khua gun gal pekpek a, khang khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding, tuuno pawipi sungah. I hehnep ahi inntek panin ah, Manlek ahi zong, Pa Pau ahi zong, Mangnu ahi zong, Pa Mung ahi zong ah, amau in ah hong pulak nop pawlpi mite mai-ah hong pulak nop amau hun khat pia ni. Kei la vom ka hih ciang hi zong vom la ka ci in set lam pan hi ciai ciang hi zang ning ei. Ai le lam khat panin ah ka lungdam mahmah ing. Bang hiam cih leh i it mahmah, i ngaih mahmah ahi U Piang, Gin Khat Piang, ka sungpang nutsiatna hangin ah amah tawh hun nunung ka zat theih nadingin pawlpi kem siate innkuan hi taleh, pawlpi mi neu pen pan lian pen hi taleh, a nungta Pasian innpi nuamtaka hong zangsak na hih manun minthanna le vangliatna khempeuh i biak Pasian ka pia a, ama mi siangtho khempeuh mah in ah nopna le daihna tawh hong tuam tawntung ta hen aw. Tutung ka sungpa hong nutsiat ciangin ah ama i nat pen i theihsa bangmah in 2015, 14 khun khawnga kipan hi a, himah taleh a beisa hun khat kum nih sungin ah a zatangte na zom loin kum nih sung bang om in ah, ama ci le sa lam pan zong aman thuak haksa khol lo. Himah taleh Pasian in ah ama nuntaknate a u a nau hi taleh, Pasian a zakta a mi siangthote hi taleh, hunsa in ah a nuntaknate hong laksak ahih manin ah, tua tangthu ngen ding ka hih manin, mi banga thungen siam zong hi lo a, Leitung pilna zong a thei lo, a om bangbang a ne, a om bangbang a pai, sep ding om le sem, nek ding om le a ne phiatphiat ka hih manin, ka paukhelhnate ahi zongin, a kilawm lo kong ngenkhelhnate ahi zongin, a nungta Pasian le pawlpi mi le online pana hong ngen u le nau le beh le phung le sung le pu mimal khempeuhte in a kilawm lo ka ngenkhelhna om le mawhmainate Jesu min tawh hong pia un ci-in hong thum masa ing. Ka U Piang pen mi a dingin ah a hoih a, a hoih kei zongin ah ka ngaih mahmah khat hi. Kei pen nong theihsa bangmah uh in ah ka nuntakna pen Pasian i khoihna tawh 11 kumin hih ngam thum panin ah Pasian khoihna tawh zu le sa le khamtheih guihtheih a phiat ka hi pan hi. Ka neu tunga ngamtat hoih lo le siatna paktatna le zu le sa tawh kidiahin, tua sungah zong U Piang ka sungpa in tuni ciang dong Mali ah kum tampi omkhawmin khatvei mahmah zong, Sasan pa aw, na ngamtat hoih kei, tua ci zelh uh in cih kam khat zong hong ngen vet lo in ah nuntaknate hong laksak hi. Tua bangzah dongin ah ka sungpa tawh a kithutuak hi a, leitung ci le sa lam panin ngai mahmah taleng Pasian in ama dingin ah hun sa hi ci-in ah ka lungsim ka khensat giat hi. Tua bek tham loin denga ka ngen hong zomto leng, a dam lo nungkal sawn ni nih zato ah a pai ma deuhin, ma sungah a ompihte uh Pa Bawi a kici ei Zomi innkuan ah makai ahi a, ka sungpa in mi phongset ding, mi hopih ding pen haksa a sa mahmah khat hi citciat hi. Bang hiam cih leh ni khat in ah 20 bel mawk pau khol lo ding hi amah maw, a om nginge. Heh le zong a hehna ngen het lo, na le zong khatvei mahmah ka hi sung na a ci nuam het lo khat hi citciat hi. Tua ahih manin ah nungkal sawn ni nih ni-in ah tua Pa Bawi pen Zomi makai ahi khit banah leitung pilna Lai Siangtho, Pasian nasem le leitung sang bangci dia Pasian sang hi ta leh a zo dikdeksa khat hi in ah, Pa Bawi kici in ah a lawmnu phongset in ah, bangbang hi leh ka omdan hoih kei in ah Pa Bawi tawh zato hong paipih le ut ing ei cih leh phongkhia hi ci maw. Tua khiat ciangin Pa Bawi a tun ciangin ah ka sungpa in ah a na pai ciangin kongkhak kiu ta leh lah hon lo. Pang in aw ci-in sam ta leh lah dawng lo. Tua bangah a om cih nang thei lo in ah, pang in in bangbang hi leh palik sam ding ka hiam, panmen zum ah pai-in panmente tawh kongkhak hong ding ka hiam ci-in ah a ngaihsut laitakin ah tawp ci-in deihtak a kiu leh U Piang paikhia lian in ah kei ka omdan hoih lo ci hi. Tua cih khit ciang, aw hi maw, pang in ci-in ah a inn vuah paipih in a bombi hap pen a ten ahih cianga a hap pen la kilawmsa lo, a inn uh pana laih kik in a pai kik uh teng tawh a lawng pen laihsak in ah Pa Bawi in tua teng tawh a lawng pen laihsak in ah bangbang le pang in ko pai ding hiam ci-in ah Pa Bawi in pang in a dot ciang, ka sungpa a dot ciangin ka sungpa in ah paipai phot o ci-in ah a paina ngenngen hi ci maw. Tua ngenngen cianga tua Pa Bawi in paipih paipih in ah a paipih cianga banga lei zato zong Pasian hun a tawh zato kipaina I don't care lai lo banga le. Tua i zato khat ahi ziauna khat e sia. Tua dan khat ah paipih in tua paipih ciang tua le U Piang in ah ka sungpa in ah aw hi teng hi kei deuh e, a dangah pai ni ci-in ah zatopi zotpih hi ka sungpa in. Tua zotpih cianga, aw, U Piang a gim taktak na hi ve maw cih pen ka lungsim sungah ka koih pah ci maw. Tua Pa Bawi mah in. Tua le siavuante tawh ka kimuh ciangin siavuante in lamdang salua in ah, zato ni nih ni a kipan lumto lumto pai in ah, a natna teng a etto a etto uh cianga nai 4 halta siavuanpite khatta kilaih. Tua bang dana sun le zan omkhawm in ah tua banga tua Pa Bawi in nusia thei nawn lo ci ni maw. In tua banga om tak ciangin, a tomin ah tua pen ni nih ni a lut, phone pen hong paipai, ka innkuanpihnu lah bangci dih ah, a ni nih ni a ni thum ni a kipan a zak cianga ei zong a thei lo hi lo in amah bel an la ne khol lo in ah, in ai ang ka lungsim ah bel na u gim cih bel nang la thei ven cin ken la thei veng in ah, i omna la kingam la se maw ci ci e maw ken. In, aw Topa, ka sungpa hi zong na thuak nuamsak in ci le ka lungsim ah thu ka ngenngen hi. Himah taleh mihing lam panin ah i nget hangin ah, ni nga ni ciangin Pa Bawi 12 khawng in ah phone set in ah, phone set tak ciangin nang pangin u na hiam, a nau man le ke ci in ah, aw man ciangin ah siavuante in ah hun nunung no innkuan tawh kihopih nuam hong ci in, Pa Bawi in ah tua aw hi ci lamet om vet lo dan ahi ve maw, kinpi pen ka ci leh Pa Bawi in ah, khensat theihna om kei e, Pa hi ta leh siavuan bangbang hi leh amah hopih ngak ta in ci in ah, tua le nai 2 ciang ngak ni khit ciang kei ka ko laih kei tua nung set kei vua le nai 1 ke ka ta ci ni maw. Ai ang, ei mi mah bel hi na, bangci dia ei zong kilau thaw, a mai aw pen a letna pen tel thei lianlian lo, ei mi kampau mah hi na. Ka Pa Bawi in tua ci tua ci ahi ve hong ci na. Tua ciangin ni nga ni nai 2 hun khawngah doctor te in ah i ginpi a nuntakna a lungtang pen khawl lo hi. Hih lungtang pen ko i control theih hi nawn lo. Ai ang himah taleh nak pen nak la ciangin bawl khit ciangin amna ci maw. Bangci dia bu lamah tei zo lo ten thei dan ahi maw. Tua pam pen na mahmah ci. Hi in tua pen nuntakna maw ka cih leh nuntakna hi lo ci. Ai ang a hu sangsang thei ding, tua a huh dingin pam kul hi, tua pam pen na mahmah hi ci. A si dinga om zong pen ling zo lai hi ci ahi ve maw. A bang pam hiam thei khang maw tua zong maw. Tua bang khat siavuante na kem nginge hi. Tua pen ka ngaihsutsut cianga, aw, tua bang ahih leh pel lo hong pai leu cin hoih ding hi ci na. Tua le siavuante kiangah bangci ka hiam cih leh, bangbang hi leh vanleng ahi zong, mawtaw ahi zong pai hong sawm nung in. Tua a pam lian pen ama nuntak nang ahi kei a leh a lungtang a khawl a leh la phone set un a, pam ding a cih leh zong phone set un. Bangbang leh tuni limlim in ah hong kithawi nung ci in ah siavuante zak dingin ah sakapiante tawh thukhensatna ka nei vua. Tua pen nai 2 leh cih hi napi in ka ngaihsutsut cianga ziah Mangnu tawh Malaysia a kimuh cih loh khatvei zong kimu ngei nai lo. Ka sungpa tawh Mali pan bel omkhawm a, tua banga hong lensan in nun nuam piang pan maw tua. Tua cianga tua a nuai-a tengel piang nai lo, sasan zong bangmah a Tate zong mu nai lo, a pasal nia zong hong pai nai lo. Tua khawng ka ngaihsut ciang bangbang leh ama nuntakna zong Pasian in hun sa a hong lak khawng hi kha lo. Bangbang leh Mangnu ka ngak kei a leh i ngaih teh ci-in ah Mangnu ngak kawm in ah, ci-in ah thei lo in ah siapa kiang mah kitai in, a pa ta uh a Cinpi tawh ka tai uh ciangin, sia aw, tua bang tuak mawk kei uh teh, leng nong hehpihna in ah online pan hong hihsak in ci-in ah siapa kiangah, siate in ah ka ciangin ka pa ta uh a pai hi napi un ah, hong etsak in ah, siapa in ah hong etsak ciangin ah mihing li a dingin ah 6,000 leh ci mawk hi. Tua pen ka ngaihsut uh ciangin haksa mahmah. Sum le pai nei lo banah, Cinpi in bangbang leh inn lam mu nuam kha khat bang a la kei hi lam set zung lam ni nih off hi lai. Tua hi ciangin off deih tam lua. Off deih bangzah tan tam ta leh, ka ngaih mahmah hi mawk ahih ciangin bangbang leh pai ni a khia mah ahih leh zong kilei zo lo ding ahih ciangin honsak in ci-in ah siapa mah kiangah pai in, siapa in tua ni mah in ah mawtaw hong zonsak in, mawtaw vanlengkual pan hong kawmsak in ah hong senpi. Mangnu hong tun ciangin, Mang aw, tua bang hih ciangin ah bangbang hi leh, pai kul hi ci-in ah khensat in, hih lam pan, ni nga ni, nitak nai 8 in thuat hi ung. Tua sung pan Cinpi in bang ci hiam cih leh, pa aw, kei nilai ni ang tunga vanleng tung zong nuam het lo ven, kihmu vet lo ven, hong ci a. Mawtaw hawl ding ngap kei tei ngei maw, tai tua zah, tai 10, nai 10 le nai 8, nai 20 kim bang hi mawk ci leng ci e. Tua leh, ya, bepa Khai le ka hopih leh, ni ngei ci. Denga thu ngenin, Topa aw, ka it mahmah ka u Piang hi taleh, a ngaih mahmah a sung pana sung khat suak a sanggam numei nih om lai hi mawk ahih teh, a muh dongin ah a nuntakna ci-in ah thubulphuh khat ka nei hi. Tua ahih manin Topa aw, nungta lo ding ahi zongin ah a lungtang khawlzen hong musak ding kilawm lo ahih ciang a lungtang na na letsak in ci-in ah thungetna tawh ka pai uh a. Ka mawtaw hawl tengel in zong kintak hinteh, khatvei bekbek zunbuk ang khawlpih cauh sam e mau zong maw. Tua lo datsi thun cih bangin, bawhtaw lawh tong thuah phei ziahziah mahmah maw. In Pasian in ka pai nitak nai 2. Ai na khai no. Tua bang khat in ci khak ci se hen maman. Nai khawng a zing ciang nai 8 tak ka nu ni kim khawng ung. Ka tun uh ciangin Pasian in ah ama nasem mite a kep dan tawmkhat tawh hong behlap nuam ing. Ma sung panin amah zong Pasian lamah a tha thet lo keimah bang hi a, zu lo, zal a tep lo hi mah taleh, ama i om mun tawh lai khawng a tat in ah, no phone hoih neite na a mel khawng hi ci ciang khawng ci kha koihkoih pawl in. Hi mah taleh Pasian in na sem in ah, tawmvei a nuntak sung vua, a nuntak sunga ama sep theih bangbang pawlpi sungah na sem hi. Tua pen koi pan kimu hiam cih leh a lamdang mahmah. Ka tun uh ciang, zato ka tun uh ciangin sakapianten hong delhkheh pah in, doctor a bawl cil, a nat cil a a bawl nu in ah hong delhkheh. Aw, no, kua lam bat pana maw ci-in ah, a sanggam kua hiam ci-in ah, amah man lek hi in ah, sakapiante zong om. Tua ciang i it mahmah hi, Pasian nasem ahi, Doctor Sia Ngaih Kung zong amau a kiciam zo sung ko kituah a eng maw. Tua zong a lamdang mahmah khat hi. Ama inn tung giat dinga a kihopih den maw. Tua pen tua ciangah khawl phot ni maw. Tua le tua sung ka tun uh ciangin ka u Piang tawh hong kimusak pah het lo hi siavuanten. Khan khatah hong sam inah, tua khan khatah hong sap ciangin, Sia Ngaih Kung, Doctor Sia Ngaih Kung zong om in, tua ciang amau kiang pan Pasian nasem thei ziahziah ci mai ni, Lai Siangtho a zo giat mihing sagih bang amau khua om hi. Tua le i minam makai hitaleh, biakna lam makai hitaleh hong kim ziahziah tamsim hi ung, vaidawn. Tua sung panin doctor te inah thu dong nuam ung ci inah khan no khat lut ciang inah hih bang inah honpi khat mah ka na tu vua khan khatah. Doctor nu a nungzui a letthoh mi nih tawh doctor te thum hong lut inah, ginpi tawh kisai ko theihna ciang hong en nung hong ci in, hong en, hong en to inah, ama natna pen a beisa kum 10 le ci a kipan to hi inah, kum 2 sung khawng dengah ka cih a zatui kihal to hi ci. A yanga tulai siavuante in ei khawng paipai leng zong, aw, nang tua tan nungta ding nidanga ia truck company a supervisor pa inah, kei zing ciang si ta ding kai ciang cia a nohsiat ziahziah dana maw. Siavuanten mihing pen a thei nginge cih pen nih vei ka theih nai ve. In truck company a nasemten na theih dih uh ven maw. Na makai pa un kei zing ciang si ta ning cia nohsiat hong pai a zing ciang si ven maw. Tua bangmah a siavuante i khensatna khat pen om hi cin pen tu tungah nang mu mahmah ing. Bang hang hiam cihleh ama i natdante khawng hong en ciangin, a kepdante khawng hong en ciangin ah, lamdang ka sa a, Pasian nasepna hi cinah nakpi takin ka lung a dam zaw hi. Tua khit ciangin koi paninah lungdam penpen ka hiam cihleh, ma sung pana siavuan doctor mipil miliante in ginpi tawh kisai a vekin hong ngen ning a cih limlim zong ko mihai maw taw, a vak liamliam sung pana tua bang doctor mipilte inah maitang kimu a thu ngen pen a lamdang lua hi. I biak Pasian in siavuan siamah doctor-te thupha hong piaksak ta hen aw. Tua sung panin thu hong dong, hong dongin a natnate hong ngen khit ciangin a tomin hong hih to ningin, na ngen nop, na dot nop om hiam hong ci inah, om mah hi, ken ci pah ing. U Piang pen hih pana ka pai khit zo, ei state zong kan nai lo a, si hi ci a, online khawngah na kikhah. Si ta hi ci na kikhah inah, inn lama Tulsa om ka tapa Thangpi hitaleh, ka u Do tapa hitaleh, phone a len hong lut thei khempeuh hong lut zangzang inah, U Piang si a, bang hang no kong zahsak lo, inah mi dim zihziai lo maw ci inah, aw, a sih bel si in um keng, a hiang nungta kei inteh, si leh kei cih thei om vet lo ding hi. Tua ahih ciangin zong na kap kona, a hiang ka sungnu pen phone na lensak kei un ci inah, ka u Do ta hitaleh, ka u Khual tapa hitaleh, a phone uh tua bangin ka kemsak a, Pi Dawta pan a pai ding teng pai khin. Kawl pan hitaleh a pai ding teng, Tahan a teng a pai ding teng pai in dim zihziah ci hi. Tua pen ei state kan nai lo kai ve maw. Tua bangzah donga ei leitung mihingte na online a zang thei namte ve i pil dan maw. In thupi zong lam khat pan ka sakna ciang om maw. A hiang hi mah taleh inn pana i thungennate Pasian in hong sangin, siavuante tung tua banga ka kikup khit uh teh, na sanggampa tung uah na deih penpen uh leh